Abasonde tabwera ndi nkhani yachisoni. Of course tinayamba kale nkhani tayakumbukira bwinobwino masiku apitawo pamene tinabwera kuzakambapo nkhani za ngozi yomwe inachitika ku Zimbabwe puluza atonde kuti amalawi omafika 17 nawo anapanga process matupi awo china chilichonse mpaka nato apezeka kuti afika kuno kumudzi. Ndi nkhani yathu ndimeneyo, koma ndizonena kuti tiyambe ndekuti ndikupanga pay attention kuyang'anitsitsa ndithu zithuzi zimenezi. Pamenepo mukuona mabokosi tu choncho zosakhala bwino achibale athutu amenewo. Kuzachoka pamenepo tatiyani tipangenso ndi pay attention apa. Mukuona azimayi awa nkhope za chisoni chifukwa chonena kuti awawa si anthutu amene apita kumeneko kutino basi tikangolandira matupi a achibale. Awawa ndi achibalewo ndende awawa anthu oto amene atisiyawo ndoti awawa ndoti pali chibale zina zake ndithu mwinaso kulumikizana mpaka kwa magazi related by blood. Kuchoka pamenepo tipange pay attention apa. Mukuona mwana wa chichepere zosakhala bwino kuti dzina lake ndi Prince Ndalama. Ayi ndithu akause mtendere osatha ndipo zosayenda ulonde pang'ono pomwe. From there tatiyeni tione nawa I think anapereka speech yonena kuti inali ndeyoti yokhudza kwambiri kumeneko ndi mukhozaona ndi nkhopezo zosayenda ulonde pang'ono pomwe. Tawo tiyang'ana apa uyu ndi anali Unique Phiri mungathe kuona penepo zithuzi zizeti honestly sizimayenera zikhala zonse timayenera tizipanga tizilumikizana tili amoyo. We should link up when we are still alive, right? After ngati tikuchoka kutali tikamafika ku nyumba kunoku akuchoka kaya ndikuti kanali ku skulu munthu kanali kuti akubwera pamudzi tisamalandire maliro tizilandira munthu udzale bwinobwino. Let's share the joys zinthu ngati zimenezo. And now anthu amene akumudziwa munthu honestly it's very very sad. Akause mtendere osatha apa nde we can see uyurundi James Chifundo James Chifundo amene anyamatawa amene athamangitse ndithu zachuma za dziko lino ma business ndi zina zoterozo. So sad apataluza ndi kuti energy imene anali nayo nena kuti anakatha kuthandizira kusintha zina ndi zina. And some of these people mukuona zonena kuti mabanja awo kaenanso ndi kuti anali ngati azamkulu athandizire ana ma school fees. This is very very sad zosakhala holo ndi pang'ono pomwe. And let's pay attention to this. Now pali Karen Korea amene ndikuti ngathe kuona ndi kamwana kakang'ono kwambiri. Apa kuzabwiraso ndiye kuti tu pali uyu Abigail Solomon. Sizinaende zosayenda ulompang'ono pomwe kuzabwira ndiye kuti busawa think timafunikira bedonze ndithu timafunikira kuti mwina make ndikumene tingatsamire kwa Mulungu ndikutiso. This is heartbreaking. Mukamaona stories ndi zinthu zonena tino zoswetsa mitima. Pepani kwambiri pepani. Apa ndeti pali Lighton Phiri. Zosakhala bwino tinoti yaonda anthu oti muone sizoti ndi anthu oti adyerere anali achinyamata anakalibe anakali achichepere otino anakakhala kuda kupanga contribute zinthu zochuluka kwambiri mu dziko lino. Nawo moyo waluzidwa motere amonde kuti ndi meneno magalimoto amafika ndithu magalimoto amenewa I think kuchoka kumene ananyamula maliro I think Zimbabwe kumafika kuno. Anyways tipangofa tipange pay attention to that for that anthu amene wawa. Anyways tinena zonse magayi dzulo madzulo ndikuti tu matupi anthu
amene anatisiya aja ku Zimbabwe ndi zoti afika mu dziko muno. Ndipo kumeneko Peter Mutharika ngati mtsogoleri wa dziko lino amene anakamuyankhulira anali ndi kuti wachiwiri kwa mlembi wamkulu mu ofesi yake imeneyo ya ofesi ya boma ya president mu dzina lake ndi Stuart Ligomeka. Ndipo amanena kuti no Peter Mutharika watumiza uthenga opepesa ku mabanja onse amene aferedwa kuti imfa imeneyi ndi zoti yankhudzanso ngati president wa dziko taluza pamenepa. Ndipo no ndi wachisoni ndi zoti miyoyo imene yaluzidwa mwachisoni kwambiri, mwa tragedy, ndi kukutataya ngati dziko tataya kwakukulu mukamba kwa Peter Mutharika kudzera mwa amene amayankhulira kumeneko. Komanso akunena kuti no amathokozako makamaka boma la Zimbabwe chifukwa cha sapoti imene anathandizira pa ngozi imeneyi. Zidapezeka zoti ngozi yachitika anthu aku Zimbabwe ndi kuti no kama doctor apolisi ndi ena anali kuthamanga kuthandizira amene avulala kuti no amwina make atatema thandizo kuchipatala nangaso apange asamale matupi a abale amenewa mpaka anazafike kuno kudzafika nawo kunoko kumudzi. Ndiothokoza kwambiri chifukwa za chimene dziko la Zimbabwe lachita kuchitira dziko la Malawi. Zikomo kwambiri anthu aku Zimbabwe chifukwa cha chimenechi. Komanso ndi zonena kuti no Peter Mutharika wapereka 500,000 kwa banja lina lililonse kuti mwina make zathandizire pa nyengo imeneyi. Mukudziwa kale maliro ndodula kwambiri. Ena wamachokera kumachinga, ena amachokera kuti, ena kunchewe, ena kuti maboma osiyanasiyana afunikira ndi kuti anyamule maliro akasiye kumeneko ndi 500,000 imene kuti athandizireko zina ndi zina. Sizingakhale zoti zonse koma mwina make zathandizireko makamaka kulongosola miyambo ya maliro achibale amenewa. Enawo timakanda. This is very very sad. No, imagine sunayambe kuzindikira bwinobwino. Enawo mwinaso tinali tinati sitinafikeko kunoko ku Malawi, tabadwira ku South Africa, nawo tikubwera no kumudzi no for the first time. Guys, imagine it. Mwana wabadwira South Africa koma akubwera no kumudzi kunoko for the first time, koyamba keni kusafika kunoko ku Malawi koma adzafika ndiye kuti no maliro. Guys, if olokunena kuti no kulingalirako misozi ituluke motani ino pamene papa. This is very very sad. Honestly, pena pako malira kena kuzindu zikusakupyesaso mtima kuti zona, and then we have zimbalangondo zina zake zosokoneza koma zikusungidwabe ndi moyo. Sodo zimasowetsa mtende usati maswe mbava ndi mbava zili mbumamu zikupezeka zisungidwa ndi moyo zosokoneza kwambiri. Innocent people tiyana ting'ono ngati zimenezi ndithu tupezeka zonoti kuti ukatayika ndithu pa ngozi imeneyi zosakhala bwino. I don't know what to say. Pepani kwambiri anthu anonse amene mwina make anthu ande mmadziwana nawo mwina kwambiri ngati mwina achibale kanani ma friends. Pepani kwambiri kuluza kumeneko ndikoti no sitingathe kufotokoza bwinobwino kuti mwina make kamene tingayankhula zina zake zingathe kukutonthozani chifukwa nthawi zonse timanena kuti no Mulungu amene amadziwa kutonthoza mitima yosweka ndi amene angathe kutonthoza inuyo chifukwa ndiye kuti akudziwa amene angakutonthozereni mwina make kukupatsani chilimbikitso. We pray for you. We pray for all who have died. Amene atisiya wati apempherera kuti mizimu yawo yonse mumtendere osatha komanso inuyo Mulungu akutonthozeni mwapaderadera. Pepani kwambiri, pepani akuti.